Марелышты самырык еңвлак Пушкинский карта полшымы дейне колкандаш тюжем утла билетам налнат. Нуны утларак Сапаев Лемеш опер да балет театраш, Козмодемьянскасы тювыра да истории тоштер комплексыш, да Шкетан Лемеш кугужаныш драма театраш коштат. Тидын нерген кумданрак черетан сюжетышты палдарына. Ирина Петрова да тудын йолташ ӱдыржӧ-влак студент улыт. Кастене сессийлан ямдылалтыт, а кечывалым канат. Туге гынат, айда лийже жапым огыт эртара. Нуно тоштерлашке коштыт. Кундемнан историйже да тӱвраж дене лишкырак палме лийыт. Вес регионла гыч кондымо экспозицийымат ончат. Титлан Пушкинский карта сайынак полша. Анималия ончерыш ӱдыр-влак шукертак миен толаш шоненыт. Ынде идалык мучашышта картышто окса арам ыжны патыманын жапым титлан муыныт. Пушкинский картам пален алмеке, мой вигак тудам оформитлашам, да таман мешке, театрлашке, спектакльлашке, билетам ончаш тингале. Иктаж мняр жапертамеке, улу кумла, йолташ шамыш дене погонен, театрашко толна, тюрлю спектакльам ончашна, тиде уйе марте, иктаж нал канат театрашко толна, да казатате шо ончерашко кошмана шукта. Вес ийлан Пушкинский картыш вич тӱжем теҥге толеш. Тыш ивунде эшеат шуко мероприятий шушнаш йӧным ышта. Кызытак йолташ ӱдыр-влак кутырен келшышт, кушко вес ийын миен толаш да мом ончалаш. Мыланем моткоч келшен, вес ийлан окса кугемдат, сандене эше шукырак тоштерышке да театрышке миен толаш йӧн лектеш манын ӱшанен кодынам. Евсеев Лемеш калыклы тоштер Пушкинская карта программыш республикыште икен ончыч ушнен. Тунемше да студент-влак тынежын кум корпусышкыже миен толын кертыт. Тиде историй да археологи тоштер, башня тӱвра ончер ӱдыр да советский уремыште верланыше тӱҥ корпус. Пытартыш данне почеш тӱвра карта дене ик тӱжем утла билетым налма. Вес ийын площадка-влак ешаралтыт. Тидым калыклы тоштерын пашаеҥже-влак палемдат. На данный момент Тайцы Кечен культура РФ порталышты мемнан олашты да республикышты эртаралтшы программы флаг нерген чыла уверула. Тоштерна йоча да студент флаглан ладвич мероприятием темла. Пушкинский карты гыч оксам пураш билетлан, экскурсийлан, интеллектуальный квиз модышлан кучылташ лиеш. Мемнан эн йотмашан тиде экскурсий влак. Изижат кугужат кумылын ушнат. Пушкинская карта проект Россий президент Владимир Путинын кӱштымыж почеш илышыш шыңдаралтеш. Картам латнылыт гыч колокок ий марте кажне кумылан еҥ госуслуги культура приложений гоч ыштен кертеш. Вес ий гыч карта гыч оксам кинотеатрыш кошташ кучылташ лиеш. Самырык еҥ-влак Российыште ыштыме фильм-влакым ончен кертыт. Титлан кок тӱжем теҥгем кучылташ лиеш.